Bersih, ntar banyak tamu yang datang beli. Bu, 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 datang. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mas Ismet, mau tinggal di sini ya? Iya, Mak. Bareng Bang Dharma. Sampai ada fitnah. Assalamualaikum, kakak bertiga. Waalaikumsalam. Gondrong sudah bawa teman-temannya ke Makmur. Katanya buat jaga serangan kakak Bu. Dan dia bilang, kakak Bu sudah kumpul banyak orang buat serang Makmur. Maunya apa itu si Gondrong? Hah, gua botakin juga nih ntar. Mau kemana kalian? Lu siapa? Gua yang suruh mereka jaga. Kenapa, Dik? Gua yang suruh mereka jaga. Jaga dari apa? Nggak usah pura-pura bego lo. Harusnya lo udah gua usir dari lama. Lo juga, Dik. Kalian bertiga, termasuk Koreng, udah nggak berhak ada di sini. Bukan lu yang berhak nentuin siapa yang boleh ada di sini. Terus siapa? Hah? Menurut lo siapa yang lebih berhak? Bondan. Bondan udah nggak punya gigi. Makanya Rohmat, Apoy dan yang lainnya seenaknya aja ngatur-ngatur di sini. Mulai sekarang, gua yang ngatur di pasar ini. Assalamualaikum, Mang Dharma. Waalaikumsalam, Bang Ismet. Bang Ismet mau beli apa? Bukan mau beli, tapi saya ada perlu sama Mang Dharma. Oh, ada perlu apa, Bang Ismet? Mang Dharma di kontrakan tinggal sendirian kan? Iya, sendirian. Boleh nggak saya bayar separuh sewa kontrakannya? Maksudnya, Bang Ismet? Saya mau tinggal di situ sama Mang Dharma. Oh. Bang Ismet mau kontrak juga? Iya, Mang Dharma. Saya mau tinggal bareng sama Mang Dharma. Mang Dharma kan jadi bisa lebih hemat. Nanti kalau Mang Dharma mau masak, kita bisa masak bareng. Gasnya hemat, listriknya apa lagi? Boleh ya Mang Dharma? Bisa sih, tapi saya harus ngomong dulu sama Teh Fatin. Ya udah nggak apa-apa, ngomong dulu. Pokoknya yuhu dah. Elah, nih anak, gue tinggal bentar aja udah ngelayap lagi. Bu Ani, maaf ya jangan tersinggung. Ngeliat Ismet kagak? Enggak. Ngapain nanya enaknya ke saya? Saya dengar loh Bu Ani. Kalau bersih, ntar banyak tamu yang datang beli. Bu, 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 datang. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mas Ismet, mau tinggal di sini ya? Iya, Mak. Bareng Bang Dharma. Dari sini ke pasar jadi lebih deket. Iya. Bagus itu. Pokoknya Pak E setuju. Alhamdulillah. Terima kasih ya, Pak, Mak. Iya. Saya ke situ dulu. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Ismet itu bener juga ya, Pak. Kagak ada matinya. Gimana aja tetep ngejar Bu Ani. Iya, laki-laki harus begitu. Pak Ebien kan gitu toh waktu ketemu sama Iya, dulu yang cinta bapak saya tolak, yang bapak nyebur ke kali. Untung aja kalinya kering, bapak kagak nganyut. Aja ngomong gitu, tuh aku isin loh. Isin, isin, saya cuma ngingetin. Sio mama, saya tuh bingung. Kalau ini semua sudah jelas ulahnya Koreng, kenapa Bang Bondan belum bertindak juga? Jangan tanya sama Plong, atuh, Plong juga bingung. Kang untungnya selalu lindungin Koreng. Kita harus kasih pelajaran buat Untung itu. Jangan, Bang. Justru itu keinginannya Koreng. Mengadu domba kita. Tapi Gondrong sudah bawa teman-temannya ke sini. Katanya buat jaga-jaga. Kau tidak bisa bujuk Rohmat lagi kan? Ki, bentar. Bentar, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sio mama, Diki juga nih. Selalu bikin curiga. Selalu berdua dengan Nina saja. Kenapa tidak bisa bicara dekat kita sini? Kamu mah ya nggak ngerti aja urusan anak muda. Siapa tahu mereka berdua lagi pacaran. Kok ada-ada saja. Ada-ada saja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam. Gue dengar-dengar lo ngomong ke orang-orang kalau gue punya niat buat ngerebut dan nguasain pasar makmur. Maksudnya apa nih? Masih aja pura-pura bego. Udah jelas-jelas lu kan yang ngelindungin Rohmat. Lihat akibatnya. Pasar makmur jadi hancur berantakan. Satu lagi, Bondan. Masih aja dia miara tiga mata-matanya Rohmat. Lu diamin aja. Jadi nggak salah kali kalau gua bilang lu juga punya ambisi buat ngerebut makmur. Gantian gue yang ketawa. Dan gantian sekarang gue nunjuk lu, dan lu. Gue hanya menjalankan tugas dari Bang Jali. Bang Jali, lu inget. Gondrong, Otski. Allah jaga kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lu percaya? Dia tahu apa tentang Bang Jali? Hah? Udahlah, itu alasan dia aja. Buat pengaruhin kalian berdua. Ini foto dari temen gue. Ini siapa? Gue nggak tahu. Tapi sepertinya dari foto itu, Koreng sedang memberikan arahan. Apa ini Robi? Bisa iya, bisa enggak. Tapi yang jelas, Koreng yang kendalikan semuanya. Bilang ke temen, ikutin terus Koreng. Kirim fotonya ke Ayah. Ayah pengen lihat senyum di muka songongnya itu hilang. Dari mana sih lu? Gue cariin kemana-mana. Ismet tadi ada urusan, Mak.